Cafodd Maggie Ogunbanwo ei geni yn Llundain cyn symud i Nigeria lle cafodd ei magu. Mae hi'n bellach yn byw ym Mhentra Penygroes yng Ngogledd Cymru. Mae Maggie yn rhedeg busnes dwyieithog sydd yn gwerthu sosiau, spaces a cynnyrch bwyd blasus iawn. Daeth Maggie o deulu o gogidion. Pan oedd Maggie yn yr ysgol yn Nigeria, roedd hi'n gwerthu puff-puffs blasus iawn ei mam gi, sydd yn debyg i dysyn. Roedd yr athrawon yn anhapus bod Maggie yn gwerthu'r puff-puffs yn ystod amser ysgol. Cafodd ei rieni alwad ffôn gan yr ysgol ac roedd rhaid i Maggie roi'r gorau i'r werthu puff-puffs ar unwaith. Roedd Maggie yn dalentog iawn wrth goginio a gwerthu puff-puffs, a doedd hi ddim yn deall pam doedd yr athrawon yn cefnogi'r ddawn oedd ganddi. Ond daeth Maggie ymlaen i greu enw iddi hun fel cogyd pam symuddodd hi i Gymru. Pam symuddodd Maggie i Gymru o Nigeria yng Ngorllewin Affrica, fe ddechreuodd hi werthu bwydydd Africanaidd ond machnaddoedd bwyd. Roedd pethau yn gallu bod yn heiriol, oherwydd roedd y bwyd yn ffres ac roedd rhaid sicrhau cyn pleiedd o wastraff a phosib. Felly peth da oedd cael diwrnodau lle roedd y cwsmeraid yn prynu bob dim. Yn fuan, sylweddodd Maggie bod ei cynnyrch yn boblogaidd, felly agorodd caffi. Roedd Maggie yn awyddus i ddod â bwyd Affrica i Benygroes. Mae Maggie hefyd wedi cyhoeddi ambell lyfr coginio. Mae Maggie mor falch o'i llyfrau coginio, The Melting Pot, lle mae'n rhannu resytiau blasus. Mae'r llyfr wedi ennill gwobr gwmond sydd yn dathlu llyfrau bwyd gorau byd. O bosib bydd ganddi lyfr coginio newydd ar y gorwel yn dilyn llwydant The Melting Pot. Mae Maggie wedi bod yn gweithio efo Llywodraeth Cymru i helpu tyfu busnesau bwyd a diodd erach. Mae'n teimlo fel pe bai wedi agoru brychiau mwyn helpu eraill sydd yn dilyn bwbl tebyg. Mae teulu Maggie yn rhan fawr o'i clwyddiant fel cogydd, awdur a menyw busnes. Mae'n mwynhau gweithio gyda'r ei theulu yn fawr. Roedd mab Maggie yn arfer credu bod rhaid bod ar y teledu i fod yn gogydd go iawn. Maggie yn hoff iawn o flasu chili yn ei bwyd, ond heb i'w cheg fynd yn rhy speislyd. Caiff glas mangos ei ddefnyddio llawer yn ogostal. Beth yw dy hoff ffrwyth di? Mae Maggie yn teimlo'n gryf bod angen ymfweru mechad ac mae'n ceisio gweithio gyda menowydd gymaint ac sy'n posib o fewn ei busnes. Mae'n awyddus i fechgyd o resgyn ei heriau maint yn ei wynebu. Cred Maggie yn gryf bod bob person yn da am wneud rhywbeth, hyd yn oed os mae'n cymryd amser hir i gyflawni Adnodd, dylech chi ddyfalbarhau. Mae gweld pobl yn cael chwarae teg mewn bwyd yn ysbrydoli Maggie. Mae'n credu fod pob person yn wahanol sy'n debyg i haddau mewn pot ac o gael y cyfle maint yn gallu blodeuo.